Ага, жеңгелер, келіңіздер, жақсылап жайғасып алайық. Менің құрметті ағайын, жаңа қарап отырмын. Бүгінгі тойға жиылған ағайынның барлығы бидің түбін түсіреді екен. Сәке, келіңіз, жеңге. Рахмет. Өзіңізге қай жақ жақын? Мұншақ па, мұншақ па? Айтыңыз. Дегенменде, көңіл қай жаққа ұрып тұрады? Мұн жаққа ұрып тұрады, жақсы. Е, көрейін, өзіңіз айтып қойыңыз мұн жақты. Ал сіздігі қолдаушыларыңыз осы кісілер сіздердің, ә? Ал құрметті ағай, шамал сабырсақтық, назарымызды ортаға қарай бұрайық. Аға, ал енді Сәкең сіздер жақтан да отыр осы қапталды. Менің шашпауымды көтерен, мені жерге қаратпайды. Ал енді жеңгемін да осы жақтан ұрыппен достар, құрдастары. Қолдайсыздар бұды? Енді жаңа бекер айтқан жоқпын. Тойға келген ағайынның барлығы шүкір қазір. Бейдің түбін түсіріп бейдей екен енді. Осы жерде бір жарыстырып көрейік, ә? Қай жақтың қонақтары ең мықты биші екен. Соған керемет сезе қатты. Ал, так сізде кім бар? Бірінші қарай ортаға. Алдан шеңгей шықтым. Қайсы? Алдан шеңгей? Ау, келіңізші. Рахмет. Ну, я такая жүндешка. Сіздеген мұна өлепті келді сұғы көрсін. Да, қоянчық келді. Жақсы. Көрек, ә? Ал енді осы қоянчық келінге қарсы шығады кім бар? Қоянчық бірі өрмедағы? Кім? Раушан. Раушан. Қайсы Раушан? Билет алсы бір, мұна қыз сіз жейді ғой қазір билет. Есіміңіз кім еді? Раушан. Шығыңыз әрі. Раушан, және де құрдастар, да? Және де осы әулеттің қоянчық келді. Келіңіз ал. Керемет музыка болса. Басқа музыка болса. Қайсыздар ба? Ал, анықтай, кет. Музыка
Al бриз бар ма? Беріңіздерші. Я өзім бүттім. Қолым сонда қарақмет. Жақсы. Бұл бейде өп, шыға адамыңызды өртінде кейді бәдір бейін қарай. Жігіттерден кім бәрі? Ой, кейін үшін. Құнды жораған әнің әнің әнің. Да? Қаз көйіміз. Қал. Өке. Әрмені бәрі? Әрмені. Біле бас ой, дөбі. Шүкір. Шүкір. Шүкір дөйді өттіңіз. Шүкір дөйді ғылмай. Дайынсы ба? Дайын. Ал, керемен. Құма! Жәнге, байтаныңыз. Асау күш келін ағызды. Жамба келсе, құты бір метр әр жүріңіз, е? Келсін. Ал, дайымыз бар. Бір, екі, үш, көлейін. Жиендер және бөлелер. Қайдастар, жиен бөлелер бар ма?
Есімдеріңізді дайындалып жақсылап ордаға билік беріңіздер. Жиен бөлелер. Нұрбек Жанар, Мұрат Алданыш, Еркебұлан Айгерім, Дастан Майгүл, Жандос Назгүл, Еркебұлан Нұргүл, Әли Нұрхан және де Манар Гүл. Ал жиендер бөлейді. Келесіңіз. Келіңіз. Оу, яға қайда жүрсің, яқта тойы отыр бұл. Аяқта құтылу. Құтылу отыр. Қош келіңіз. Кім болып шығады сіздерге? Жиен. Жиен, біледі. Рау, қош келіңіз. Ау, бірді. Бағалай біледі, алдына да үлкен үміттер қояды. Саған тілейтінім сол үміттер оңынан шықсын. Мына кішкентай сәбилерім қасындағы ажалықты анаң ауырмай жүріп, келінжан еркін болып, барып баршаңыз, бақытта үйленіңіз. Отбастар аман болсын. Қанарағы жай қалмасын, тұрттана қуаныш болсын. Осылай ойнап күліп жүре берсін, кішкентайда. Сол тілейтіні. Баршаңызға тілейтіні еміз тұрыш, қасылан қашық болсын. Қордың салып қаршығын жүрген. Қазақстан жүрген бейерсін. Бүгін тойға қош келдік, барлығымызды қош көрдік, той енді керемет отырды деп ойлаймын. Өзіме енді той 100% керемет отырған қандай болып тұр, бәріңізге де солай шығар деп ойлаймын. Өйткені бүгін осындай сабыржанның осындай керемет азаматтың мақтауға тұратын Алланың берген, өлік апамызға біздің Алланың берген сыйы осындай бүгінгі сабыржанның өтіп жатқан тойы керемет өтпеске болмайды деп ойлаймын. Өйткені мен өзім осы келіп болып түскелі сабыржанды білемін. Ол өте керемет жігіт, өзінің қасынан өзіне сай осындай адал жар алып, керемет қылып отбасын ұйытып, керемет семья отырған отбасы. Сіздерге қарап қызғамыз да, қызғанамыз да, сіздердің осылай жақсы әке шешеден жақсы тәрбиені сіңіріп, осындай жан-жағыңыздың барлығын байытып, махаббаттарыңызбен барлығын жылытып, осындай бүгін тек жаныма жақын деген осындай қаншама халықты шақырып, тойын өткізіп жатырсың, ол барлығы сенің өзіңнің осы ардақтылығың, азаматтылығың, құрметтілігің. Өлік апа, біз сізді I love you-ға білесіз ғой. Сізді біз душой үлімен үйде отырған анамыз ақжаулықты, ол сіз десе басын ет, қайын сіңілісі болса да сізді сізге еркелейді ғой. Сол сізді анамыз жақсы көрсе, біз соған қарап жақсы көреміз. Сіздің өзіңіздің де адамгершілігіңіз мен білемін. Сіз өте жайсаң анасыз. Менің анам болсын деп айтатындай анасыз. Осылай ақжаулықты ана болып, балдарыңыздың тек қана жақсылығына бөленіп жүре беріңіз. Ұлдарыңыз осылай көркейіп өсе берсін, қыздарыңыз ұясына ұшып, олар да үлкен азаматша бола берсін.
Сол, сіздердің тойларыңызға біздер енді қаладан осы шын жүрекпен бейнейміз, көтереміз, әктер көктерге түсеміз деп шын жүрекпен келіп тұрмыз. Артық кетіп жатсақ айып етпеңіздер. Біздер өзіміз көңілді жандармыз негізі. Оның ішінде Сабыржанның жеңгесі болған жерде мен тиіш отыра алмайды екенмін. Сол, барлығыңызға той құтты болсын, балапандарыңыз аман болсын. Бүгінгі балапандардың мейрамы барлық отбасындағы балапандар аман болып, аспаныңыз ашық болсын. Тек қана жақсылық тілеймін. Рахмет. Тойларыңыз құтты болсын. Балаңыздың жасы құтты болсын. Жастан-жастан тола берсін. Бөле, отыз жасы құтты болсын. Жеңгем екеуіңіз бақытты болып, құттарыңыз айналдым. Кішкентайларыңызға қызығын көріп жүре беріңдер. Құтты болсын. Әже, кешінде бүгінгі қуаныштарыңыз құтты болсын. Неше жастан үшін жасқа жете беріңіздер. Мына келіп жатқан достық қауымдарға қош келдіңіздер деп, барлықтарыңызға тек жақсылық тілеймін. Әрі де осындай қуаныш болсын. Тек осындай қуаныштардан шаршайық, барлықтарыңызға тек сәттілік тілеймін. Құрметті әже, көке, сенге бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Жасыңызға жас қосылсын көке. Алла сізге ұзақ ғұмыр берсін. Әрқашанда тілеп жүремін. Қайда жүрсем де аман болыңыз. Сізге денсаулық берсін, байлық берсін. Өзімнің шығармашылығым бар. Аздап ән жазатыным бар. Көкеме арнаған әнім бар. Менің көкем ең жақсы адам деген. Сабыржан ұлым, ағам Сабыржан. Ол кісі әркес мені қорғап қолдаған. Бұл өмірде сізге ешкім жетпейді. Мен өзімді әркес айтып мақтана. Менің көкем бәрін жақсы адам. Менің көкем мені бағып баптаған. Қуанышықтар әуретімнің батыры. Менің көкем мені алға шығарған. Тәрбие бердің адал адам болсын деп, өмір дедік жасы жандар болсын деп. Сізді Құдай бізге бекер берген жоқ, мына адамдар шын көкені көрсін деп. Менің көкем бәрінен жақсы адам, менің көкем мені бағып баптаған. Қуанышықтар әулетінің батыры, менің көкем мені бекер шығарған. Қуанышықтан әуретімнің батыры, мен көке менің ауылға шығарған. Бізге сізді құдай бекер берген жоқ дейді. Көкеңе бір бой береді әлім. Сол бойым саған береміз. Знаю, ты придешь, мне солнце светешь. Қарала ғом болсын, күрмінің астына жүрін күн жүрін азамат жүріпті. Кел жүріпті, бір марқа берді. Әдеуір ана. Әдеуір жүріпті. Аға әдеуір соңғыны қасында. Бүгін айтқа айтылайы, жақсы жүріпті. Көбен айтансын, жақсы жүріпті. Менде әнім бар онда. Сабыржанға да шығарған. Қана бері. Құрметті көке, жеңге, әже. Көке бүгінгі келіп жеткен мүшел жасыңыз құтты болсын. Тек Алланың берген жасын жасап, мүшелден мүшелге аман есен жете беріңіз. Әже, бүгінгі қуаныштарыңыз құтты болсын. Арамызда тек деніңіз сау болып, ұзақ ғұмыр тілеп, сізге жарқырап, жайнап, балапандарыңыздың, ұрпағыңыздың қызығына тоймай жүре беріңіз. Біз сізге сол мақтаныш, бізді мақтан ететіндей жүре берейік. Асқар тауым, менің қорғаным, әкем, бүгінгі жеке меншік мерекеңіз құтты болсын. Өмірімдегі ең
бірінші орын алатын адам, әкемдей адам Асқар Тауым, әрқашан сүрлісем демеп, әрқашан қолдауын аямайтын, мен тек қана қандай бастама бастасам да қолдауын аямайтын жан, мен үшін ең қымбат жан. Тек аман болыңыз, балапандарыңыздың қызығына тоймай жүре беріңіз. Тек қана осы әулетте үлкен той бола берсін. Енді біздің үшеуміздің атымыздан мәңгі ұрпаққа естелік болып қалсын деп, жеті атасын жаңа біліп жүрсін деп насихаттау мақсатында шежіре жасаған болатынбыз.
Әрекеті қол жүрмейді сөйліңіз. Рахмет, ағай келген сарақтастың басына жайғасып. Ағаңыздың құрметіне арнап сіздерге керемет құмыл күй сыйлайды. Бенші ортағы шақыра ұйылымыздың белгілі ақыны, айтыскер ақыны. Осы әнелеріңізге бір қошемет соғып қойсаңыздар, ағай. Ассалаумалейкум, құрметті тойшылар. Бүгінгі мына 37 жастарымыз құтты болсын. Өте керемет ұйым шоу. Құрдастар жиналған екен, Сабыржан ағаның жаңа әні танысып отырмын. Мына өнердегі өзімнің жігіттерім осындай барайық деп шақырып етті. Шалып жіберсеңіздер, әшейінде айтады ғой, әшейінде ауыз жаппас той деген өлең таптас дейді. Мен өлең айтайын деп тұрған жоқпын. Шалып берсеңіздер, шауып көрейік өлең шығарайын. Ал айқайлап қолдап отырыңыздар. Жыр жазамын, бермесін екі дүне жаназамын.
жаңа ғана естіп мен жатырмын ғой, бұзылмасын қағазистер қағаздар. Ақын қашанды бірде жыр салмақ еді, шабытқа әрқашанда бармақ денем. Тұрар деген жігітті танып отырм, ініме қол соғыңдаршы Алмат деген. Бәрекелді Алмат, Тұрар жүйегің жалды болып жұрсыздар ма? Рахмет, қошеметтеріңіз. Керемет, арнау айтқан болса, анағыңызға қошемет жоқ қойыңыздар. Бізді әрмен қарай керемет Ақылек пен жалғайық. Қазақты айтады, ұрымен жолдас болсаң, қазаның қаза болмайды, молдамен жолдас болсаң, намазың қаза болмайды. Жақсымен жолдас болсаң, шарапаты тиеді, жаманмен жолдас болсаң, кесапаты тиеді. Екей, шарапаты жақсылығы дейсін деп, жанына кілең тегі жақсыларды жинаған екен, ендіше ортаға шығып, бір осақ деген күндай. Той дөріне Сабыржан ағамның барша достарын, жора жолдастарын, құрдастарын, класстастарын шақырайын. Жақсы билік беріңіздер, есім беріңіздер. Ал достар, қайда Айгүл, шу қайда? Сыншы Мөлдір, Тұрар, Шапша, Бекса, Тойды, Қанат, Айгүл, Марлен, Ментай, Андрей, Бекса, Қуаныш, Сәрдібек. Бір досым бар жамба орын балай. Шу қайда, Болат, Бекса, Ес, Асы, Жан, Жанызы, Тұрар, Азырған, Дүрия, Шоқан, Айгүл, Нұрлан, Тұрлан, Нұрлан, Айран, Көрзан, Кирлан, Айнара, Асыла, Нұрлан, Орын қаза, күйдің жұрма, Махамет кенші, мен тегін күл байшасын. Аман достар, келіңіздер! Достары, сәкенің барша достары, жора жолдастары, класстастары, сыныптастары, сәдіктесі. Қош келдіңіздер, той қуаныш, құтты болсын. Ал, құрметті ағай, Жамал, сау сақтай. Жоғар жақ. Ал, құрдастар, сөз кезек өздеріңізде шеттен басын сөйлей білесіздер ме? Қалай бұл? Қазақ сөйлей, ассалам, қошығау, өмірінді. Сәкен досым, бүгін жасына жиналып отырмын мен. Қош келдіңіздер мен. Бүгіншіден бар. Анамыз ғана қалай осындай балаға дейін әкелген ана. Аман болыңыздар, 100 жасыңыздар. Сәкен досым, жасы құтты болсын. Ең сау болыңыздар. Ал, құрметтен сау болыңыздар. Қалай? Осы өкелдік бір жасты қайтарып отырмын. Бандыра қызы ойлады, анамыз айтып жолы болсын, жолы жүрді. Бәрінге де төртілей бәрі, тойдан төрі болсын, құтты болсын. Құрметті қойшы қауым, бүгін досымыздың мүшел жасына қош келдіңіздер. Әуел Алла, анамызға алғыс айтамыз. Мама, бүгін сіздің арқаңызда осындай дәрежеге жетіп жатыр ұлдарыңыз. Енді көп-көп рахмет, деміңіз сау болсын. Осы балдардың қызығын көріп, немеренің қолынан дәм тартып, алған берген жасын жасап, аман жүріңіз. Келген барша қауымға рахмет. Енді Сабыржан, Сұлу, күнгімна көптен күткен күндерің ғой енді. Әнді дедік, мен дедік, бүгінге де жетіп жатыр. Енді бүгін Нұрсұл көп уайымдап еді. Бүгін енді уайымнан арылып жақсы ұйықтайды деген ойдамыз. Сабыржан енді жаңа ел айтса, халық айтса дұрыс айтып жатыр. Сондай азамат. Енді сыйлаймыз, құрметтейміз, бірге жүргесін. Және де Нұрсұлды өмірге әкелген анамызға да алғыс айтамыз. Мына жерде бауырлар келіп отыр. Өте керемет жан. Менің келінім болсын, менің апам болсын дейтіндей жан. Біз енді жолдас боласын бірге келатыр, көріп келатыр. Бағанағыда айтып кеткен болатынмын, қонақжай деп. Осы вечерге барсақ, әйтеуір
мамамыз ұрысса да сол үйден шықпай қонып жатып аламыз енді сағат 9-10-ға дейін. Иә енді сөйтіп сыйластығымыз арнау болып жүре берейік. Ұйықтамағаным көріп тұр. Және де жаңа тойды көтерейін деп жатқан барша қауымға рахмет. Жаңа 6 жылдан бері терлеп тепшіп той көтеріп отырған Алданыш. Алданыш апайға өзім ерекше рахмет айтам. Өзі сондай керемет көңілді қызғалдықтай жансыз. Мен сіздердей жанды жақсы көремін негізі жалпы. Солай жүре беріңіз. Енді мен өзімнің атымнан шай ішіп сізге құрметпен осы тойды еске алып жақсы Қош келдіңіздер, той жақсы өтсін, той енді
құдыр саған артыға бөлді көтерем. Ойлық бар, жағаттықтар бар. Аман болайық, сауырайық, сәке. Құда жасқынты болсын. Бай бол, баса бол. Өлгін өлей берсін. Ассалам алейкум. Бір жанынан жаңы құтам, бір жанынан дозым, бала кетін бір өскен, сәкейін құрында жоқ. Музиктердің бірі қойын, ер адам әкшегін. Әйде! Өзінің сыйлығымен бүгін жерді айтуы. Дүрі біледі, Құдайға шүкір, Аллаға шүкір. Манты, балаңыздың жасы құтты болсын, Құдай өмірдесін зақ болсын деп осылай, көрінің көбіліктер қызығына тоймай деп. Үлкен дәуді адамдар болсын айтуы. Келген жерді айтып болын, сәкейін баласы болын, туған жер бір. Үрсуйгүм деп бақыт болыңдар, өмірестерің зақ болсын. Үшеп отырған бәріңізді тек отбасыларға амандық, дендеріңіз сауық тілейді. Ама шықта, той деп, жалғасын талап өрсін. Рахмет, дар, рахмет, қалай жалғар. Алманның назарында, бақыттың базарында, ұшылу екеу, күнге көліктерінің қызығынды, сүрге бір жастықта қартайып жүре беріңіздер. Мұна араңызда үлкеніңіз, анаңыз аман болсын, жүз жасасын, сіздерің қызықтарыңды көріп бірге, бақыттың сіздермен жүре берсін. Шуан үшін шығасын. Ал бойшы қауым? Оппана! Ал бабра құтты болсын. Қонақтар, бүгін ой алдарында өте керемет тік қойылып жатыр. Сарыжан, Нұрсұлу, сендерді бүгінгі мүшел жас, өтшеті жас құттықтаймын. Әуелі Алла, одан кейін өмірге келген осы жерде анаңызға алғыс. Қатты бар үйдің қазынасы бар дейтін осы аналарыңызды көтеріп жүре беріңіздер. Отбасыларыңыз аман болсын. Сіздердің отбасыларыңыздан бір-бірлеріңізге деген сыйластықты, сенімдікті көреміз. Сол сенімдіктеріңіз жоғары болсын. Бақытты болыңыздар, балаларыңыздың күшін көріп, Алланың берген жасын жасап, ұзақ өмір сүріп жүре беріңіздер. Нұрсұлу деген өте керемет келінше, біз енді алыста бағалыстықта жақындар бірге бірге айтылады ғой. Жақсының жақсылығынай нұрдасын. Сіздердің жақсылықтарыңыз, сіздердің біздің ортамызда сыйластықтарыңыз, осы жерге келген үш шақырған қонақтарыңыз сіздерді құрметтейді, өте жоғары деңгейде көтереді. Бақытты болыңыздар, жасыңыз құтты болсын тағы да. Мынау құрдастарыңыздың арман шағын сыйлығыңыз бар. Сосын енді мына Ақтөбеден келіп тұрғасын бір өлең айтпай кетпейді деп бір өлеңді айтып жіберейін. Пенсияға шықты. Рахмет, ал, дай жолай. Бақытты болыңдар екеуің, бауырларыңды тұм болсын. Жері білістір ағынан ағындайыңыз сөйлемді. Ол Господи. Құрметті қауым, бірінші қауым. Бәрдіңізге көп көп рахмет, осы тойға жиналған. Мына мен жалған досымның 37 жасы туған күні құтты болсын. Жалғанның әрі байжасы болам, әрі құрдасым, бірге оқыды класстасымыз. Тек өмір жасың ұзақ болсын, тек бейіктерден көріне бір, әрқашан тек жолың ашық болсын.
денсаулығы мықты болсын. Екеуін бір жақсы тағатайындар. Ал анашым, сізге де көп-көп рахмет. Мынандай құрдасымды бұлға әкеп, осындай жеткізгеніңізге сіздің арқаңыздар. Әйде! Ал, бұл дейін қалғай. Барма. Oh,
құрдастары бар, ақ дұғайлары бар, жинап тұрағаттар, айыққа бұйырмаңыздар. Мен енді алыс жолдан келмедім, Ақтөбенің ар жағынан ше, 100-200 км кетті. Осы жерде ғана қазір мен 500 км жүріп кеттім. Ал енді айыққа бұйырмаңыздар, ертең екі іс қылмай, тойларың той боласын, алла тағала айтып отыр, жар болсын. Мен қайтамын енді, иә? Менің сопырым, балам ше, үлкен балам. Ол ертең жұмыс істейді, асырмай. Бәрі балдарым бар ғой, құдайға шүкір, алла көп көрмесін. Сол балам жұмысқа бару керек, мен де қайтуым керек. Мен машина жүрмеймін, басылмаймын. Айтайын, қазақ болады ғой. Ал енді аманда болайық, амандықта кетсек, бәріміз де сол той болсын үйлерінде, бәрінде қуаныш той болсын. Ақбажықтың туған күнінде бір бірімен билейік, біле тосын туды обратно приятно. Давай байжан, қой бір марқамен бір қойым бар ғой, ұялы әде қой. Халықтың өзі сөзі ғой. Сүгітке рахмет, бәріне де көп қой рахмет. Тойларың той боласын. Алдан жоқ. Рахмет, ал болды. Біреу өлең қосайшы жақсы. Қосты қожаны. Қоса қойшы, ұят болмасын бажасынан. Бір өлең қоса қой бір. Пусть там нет, это тоже то.
тойымыз құтты болсын. Сауыржан, бүгінгі келіп, үшін жасын құтты болсын. Отбасымен бақытты, баянды ұзақ құрық сүріңдер, бүгін бала шағаларымен қысылын бірге көріңдер. Бір жастықта әдемі қартайында алып қалған осылай арқашында жұптарымыз жазылмасын, ортамызда анамыз мәңгілік жүре берсін, жасы ұзақ болсын, бізде де қолдаушы болып, құрауышы болып, өзінің ақылымен арқашын ортамызда шығырып, жайнап, жадырап жүре берсін. Бәрімізге де денсаулық тілеймін, бүгіндеріңіз сау болсын, отбасыларыңыз аман болсын. Құрметтеп, сауыржанның құрметіне келіп жатқандарын келіп, тойымызды бөлісіп жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Осылай тек қана дастарханымыз тойға, жақсылыққа жайылсын арқашанда. Көрген билетіміздің бәрі той болсын. Біздің отбасымыздың атынан сізге подарымызды ашалай беремін. Ал да сен мұна
Жиналған ағайын жұрт, бауырлар, жолдас жігіттері, командирлері бірге жүріп, бір-бірін жұмыстас деп келіп қалып тұрып отыр. Бәріне сүйгендіктеріңе көп рахмет, Алладан айтсын. Ана алыстан келген, құрманнан келген Сауыржанның нағашылары мыңдап рахмет. Оның біреуі ана мық жігіттер отыр құрманның. Қамады от кезінде асау от. Ол жерде бәрі таны. Өлең айтсе сен өлең айтар. Басқа жерде өлең айтар енді. Нағашының есінде өлең айта алмай шығар. Бұйтырмамен мен үшін өлең айтар. Менің атымнан бір өлең балзым айтар. Мен нағашыларына Новый год жапалар! Өзім бір жетім балам, бірақ үйде тұрған мен барған уақытта өзімді жақсылап сөйлейтін жігіттерге мен басымды бердім. Жасы кіші болса да апамыз отырған. Нағашылар, сыйлы деп. Апай. Кезінде, бірақ дейтіраммен, бірақ осы балыздарымды құрманға барып, қандай жүрсемде өзім жақсы сенетінен алыста мен есі көрсеткен ештеңем жоқ, бірақ сізге құрметтеріне рахмет. Алладан айтсын, өппер! Ама, Ақбар, жасым өтті осын, ең сау осын. Өмір жасын ұзақ болсын. Мана көмілектерді қызын көр, қызығына толмай. Мен атын көрмен қызықты сен көр. Мана Аллаға шүкір. Мыңда бір жазмасын. Мен енді өзім арасында бір жүзгірам ішіп қоям. Құп қоям. Бірақ дейін тұрған мен басын жасын. Бірақ барыз. Сау шын етімен Ақбар зекуңмен. Мана бер оқыда. Тұр. Мен Ақбарыма бір қош. Қош емес. Кетсей мүлікі ойда, кетсей мүлікі. Қош емес қайда. Алғадан кеп өте қалыста. Мана мәселе араш кенде емес. Адам сыйластығы дей. Мен өзім жас болсам да, адамның өмірінің тіршілігі. Бұра жерге бар, құда жүйжатты болдым. Бұра дей тұрған мен Ақбалызыма құда болып та бар, жүйзет ретінде. Бірақ сонда да, әкесі болса да, жүрмі деген жігіт, мен құда болып қайнағасын. Мен құда ретінің мұндай сені. Ассаламу алейкум! Қайда құшымен! Мен өзімнің, мұна бер олдым, мұна Ақбалызымның қасында отырған. Мен құдай емес дейм. Мен балызым болған менде қасында кенші жұбайы. Бір үйден екеуім ауызды шығы болмаса ешқандай да бір шығы болмайды. Соны ауыз бір шығы осы уақытқа дейін. Төрт сәбі сүйгенше осындай жағдайға жеткенде соның өзі бір ғана мен. Өмірдер! Қайда музыка! Ана сырттан базар қылып миығынан көп кеткен ештеңе жоқ. Оны адам берсіндігі. Ана жолда жігіттер, жұрандары, құда жігіттері. Бірінші құрмет құдасына.
Мен өзім атам марқұм болғанда бұндай болмайды мен. Бұдан да күшті болар еді мен. Қайда құрмет? Шәлі ұқпақ мен. Бірақ мен дейтірғанмен өзім сілейм мен. Өзім Аллаға шүкір, мұндағы шүкір, Құдай жекжат болып отыр. Тамады бала, түрсіндік істесің осында әлі істе. Істелмесе қабазыңды басыңыз ішінде. Аға, сөз қадырың, мен қадырың дейді, қадырың қашырма. Әй, біттесі ма. Бітте. Алда сұрға, құрметті ағай, тұмай, жекжат, жүрегі, өршерде, нағыз сыйлап, ағайын тұрма жүжат деп келіп отқан өзінің қайын жұртына ну болса бар! Онда қамағы бешәрі. Екіншіден мына сабыржан нағасына ну болса бар! Онда бешәрі. Қамағы бешәрі, Сашы. Ал мен енді артық айтсам кешірім сұрай. Бірақ енді тамады болған байлап бар. Сәрсе, мама? Мама? Бала ұсың жас құтылысында айттым бұл. Бірақ дей тұрған мен. Сабыржан, сен қуанышың. Сен қайын жұртың. Сенің ағайың тұрман, сенің командистерің, өзіңің жігіт жұмысы батқан, олар жігіттерің, құрылар өшеде көрініп өтіріп атқан. Соның арқасы бәрі. Өй! Қос музыка қайда! Ола бешәрі музыка. Просто ода емес. Yeah.
Көкшегөлдей ағызды білеген қызарасың ба? Ассаламу алейкум, тойшы ол. Қазымды тойлар құттыңыз. Қайна, жасыз құттыңыз. Бақытты отбасы, кішкентайлар көп болсын. Әрқашан ақыл болсын. Дейін сол болсын. Мүшелден мүшелге жете бер. Аллах тағала ұзағын көргесін. Үсілі үлкен бақытты онда. Денсаулықтар мықты болсын. Сол үшін. Мен арамның қуанышына бөлісіп келу ақандарыңызға көп көп рахмет. Ал мама, балаңыздың жасы құтты болсын. Біздің арамызда еніңіз сау болып, ортамызда ақылшы болып жүре беріңіз. Ұзақ құрып болсын. Ал ағатайым, туған күнің құтты болсын. Енің сау болсын. Әрқаша жолда жүресің, жолың ақ болсын. Сені амандығың күтіне отырамыз тек. Жеңгеме бақытты бол. Мен жеңгеме ризамын, әрқаша күліп, қарсы алып жүрет ауызыңыздан. Ағам мен жеңгем бақытты болсын. Көрген балдарыңыз қызына тоймай жүре беріңізді. Семьяңыздың артынан 20 мың теңге ақшадай сөзіңіздер. Естерің сұрыт кетсіп алай. Қарында сүйеу олдарын шағырамыз. Рахмет, Ақтазырған басына жайғасайық. Ал той төріне әні келдер қарында сүйеу олдар. Махамбет Айманай, Дәурен Аяжан, Асқар Мөлдір, Солтан Раушан, Бегзат Алия, Арман Карина, Вадим Келшенмен, Бекнұр Асылбек Шатты. Той төріне келіңіздер, құрметті ай. Ал, қош келдіңіздер. Той қуаныш құтты болсын. Сөз кезегі өздеріңізде. Ал, қарымда құттыңыздар. Ал, қош келдіңіздер. Тек бәріңізді бақытты. Тек әрқашанда, тек ұшы. Елерімді той болсын, тек арқашында бақыты олымдар. Ал, Сауыржан, мұна жасыңыз құтты олсын, тек жасыңызға жете беріңіз. Ал, мамам, мұна балаңыздың қуанышасы құтты болсын, тек бәріңізге қуаныш, тек тұрай екесін. Ал мама, мұна сау жолды сенің балаң бар, бізді сіздің балаңыз боламыз. Тек мұна қуанышқа жете берсін, тек өмірді бақытта болыңыз. Тек жасыңызға жетіп, мұны жасыңызға жасыңыз қосылып. Е, мама, бәрімізді ағымызды сенеміз бұл. Міне, ішеміз, жейміз. Тек ішкенде тек ақылымыздан ажырап қаламыз. Е, тек қуаншыңыз, қуаншыңызға сыймай, бәрімізді бақтырлайық. Маңыз жүрі тұрған жігіттерді, бәрімізді бақылау отырған. Ертіп, соларға денсаулық бұрсын, жұнан. Бақыт олыңыздар. Ал, жігіттер. Бәріңізді бақыт олыңыздар. Қуаншыға жүрейіңіз. Жақсы ал, деп қыстанды, ә? Қыстанды сөйлекші. Ал, анамдан болып келдетін бұлағыңызды көрсіз жасты басын тұрайық, жасты қамантайында. Алла қызыңа тәрінде жүрін бүгінде, үкендерің қаман болсын, үкендерің құна қасы болсын бәрі. Ағасы қандай болсын, еліңіз ара жұртымыз тұрш болсын. Ассаламу алейкум, дұрша бар. Ағай жеке, қамандың құтты
Сарбардың шерденмеген сарбардың, көмесіндей
Сессия баттарыңыз күрді болса, кеңіз рақтасаған басына жайғасар. Ал енді құрмет ойын олай болса, бүгінгі кешімізді қорытылап, әскәрі. Ал өзіңіз әскәрі жүріңіз. Өзің өлкі қолар екеніз. Ал, жай қолыңды жаңа бәді. Ал мен десе мен атам қолдасын қыдыр атам. Қыдырын қияласын, бастарына бақытсын, ұйаласын. Әуелі тәңірім қолдасын, еш жамандық болмасын. Айдан аман сақтасын, жолдан есен сақтасын. Елдеріне саулық берсін, бастарына байлық берсін. Соған күнде құтты болсын. Ал мен рахмет. Лайна, қазақтан құрылған қолдан жүрмейді деп құдар неке асқарған өзіңге керемет сессия бағыңыз бар. Ал енді құрметті ойын кешіңізді әрі мақара ортада бейінге жағыңызды. Oh,